Okay, Leit, die Verteidigungsstation. We're gonna lose this war. I can feel it. Don't you be talking like that. Un is auch widder mol en Boss. You've heard the news from the front. Boss. You know how bad things are. I don't know nothing. I do my job and shut the hell up, just like you should. Hey. Eine Nailgun. Geil. Der Leffler. Natürlich, wer kennt ihn nicht? Der Rodriguez, fährst du mit, oder wie? Strong do some seriously weird shit to prisoners. They remove different organs just to see how long a human can last without them. Barry. Ah, Corporal Kane. You continue to surprise me by staying alive. Go to Lieutenant Voss in the control room. He has orders for you. Hang on. Help's coming. Aha, da is er. Rodriguez, Singer, go to containment door 12. I'm running a test. Roger that. Glad you made it back, Kane. Strauss, what's our situation? I now control almost all containment doors. We cannot reach the controls to turn off the laser fence. The security door is locked and I cannot open it. Der kennt sich selber nicht aus. That's where you come in, Kane. Get down to sub-entrance 1 and free the engineering team that's trapped. Then escort one of the engineers up here to cut through that door. Take Singer and Rodriguez with you. Good luck. Aha. Ja, Mister Engineer. Just got orders from Lieutenant Voss. We're accompanying you to sub-entrance 1. About damn time we had to frag some squibs. Ach so. Hat die die Begleitung? Ja gut, rein da. I will be locking the door behind you. Hinein ins Vergnügen. Ja, der rote Hosen. Ach so. Der Fahrstuhl. Und natürlich geht er unten, gell, in den Keller. Na, Buam, bereit oder wie? Abwärts. Hinein ins Verderben. Damn, it's locked. Strauss, can you open this door? This door's open. Let's go. The door is open. Ah, der da hinten. To continue, you must find the console that manually primes the door to sub-entrance 2. Ja, Mann, da geht nix. Also. Scheiße. Den Dreck, den will ma immer, gell? Die annern warten nimmer. Very good. Now activating the door. Ja, du. Der holt uns Leder. Give me your best shot. Just got word the engineering team has seen Strogg in their vicinity. Step it up, Kane. Ein paar Clips. Da is auch noch was. Bissel Rüstung, gell? Weiter geht's. Much better. Very good. Hang on. We got Strogg moving in for the kill. Ramming speed. We're coming in fast. Come on, freak. Pass auf, ein Konvoi, also. Wie schaut's denn aus? Alle gut gemacht? Pass auf, ich kassier mich ab. Hey, Kane! Ja, Bub, Geduld. Der Engineer. Is er das? You must be my escort. Aha. Nice of you to show up. Take me back to the door you want me to open. Und jetzt muss ich ihn eskortieren, natürlich. Ah, Newberry, wo möchtest du hin? Da hinten? Oder in die andere Richtung. Ich würd mal sagen, in die Richtung, oder? Ja, pass auf, wie schaut's denn aus? Möchtest du was hacken? Ach so, Fahrstuhl fahren möcht er. Natürlich. Sein Hobby. Aber zumindest weiß er, wo er hin möcht, gell? Der gute Mo. Hey, the torch is here. Wer ist da? Hey. Seal it! Seal the damn window now! Where the hell did that come from? Don't know, but we better inform Assange. Ja, und? Mister Newberry. Bleibt der da, oder wie? Shit. Almost got your freaking head ventilated. Ja, Freunde, seid ihr ein bisschen nervös, oder wie? Marines, take your positions. We got company. Here's your objective, Corporal. Bobino. Get to that console and deactivate the defense grid. Pass auf, jetzt muss ich die Abwehr ausschalten. Watch the ceilings. Who's got a scanner? Give me a second. Scanner reads clear. They're gone. Hey, over here! Primary lock is cut. Secondary lock is cut. Jetzt hab ich Newberry eskortiert, gell? Da ist er. Aber wahrscheinlich muss ich in die gleiche Richtung. Oder Newberry. Haben sie gut gemacht. Und dann Jones gleich mit, gell? HQ, HQ, our squad's pinned down and meeting heavy resistance. We've run out of... Der Marlin. Also ich weiß nicht, was es treibt, aber ich fahr Fahrstuhl. Besser als warten, gell? Heads up! The Strogg are breaking through our perimeter. They'll be on us in three, two, one. Oh, this is not good. I can't see a thing. Someone get these lights back on ASAP. We got movement. Aha, der Pappenheimer kommt. Aber nicht zu mir. Interagieren. Ja gut, hilft eh nix. Ich dät mal sagen, das war die Abwehr. Haben sie eben deaktiviert. Hey, buddy, what's the word? Has the perimeter been secured? Sag mal. Das war jetzt, wer war denn das? This is failing. Ja, Mann, was war's mit dem Hirn? This is Pestilence. Convoy grid is down. This is war. The defense grid is fully deactivated. Shit. We've been spotted by Strogg flyers. They're coming in from... War, come in. War, please respond. Kane, we're moving out before the Strogg find our convoy. We left the hover tank for you. Grab it, and you'll be able to rendezvous with us in no time. Bidwell out. Ich hatte mal schon ein bisschen Panik, ja, die Wurm. Jemmer. Mit dem roten Hoserl. Da geht nix, gell? Geh mal da, sieh. Wobei. Da geht auch nix. Interagieren? Nein. Ach so. Sagt ja keiner. Zefix. Leg dich hin. Dieses Schrottgesindel. Da trifft die gut. Warte mal. Meine Nailgun. Wobei, auf die Entfernung. War schon gut. Oh. We got movement. Bearing 221. I count six signals. Don't bunch up and remember to check the ceilings. Aha, das schaut schon mal ganz gut aus. Da unten fliegen fleißig die Fetzen, gell? Oh. Um Gottes Willen. Destroyer USS Madison has achieved suborbital position. Wie schaut's aus? Kommt der zu mir? Nicht, oder? Established for primary tactical operation HQ. Termine hab ich gar nicht mehr frei. Commanders, transmit sitreps immediately. Oh Gott, der fährt hier nach unten. Hallihallo. Los, weg den Deppen. Ab damit. Ja, pass auf. Die haben wir weggepustet, gell? Bravo team here. We've got a situation at Alpha Niner. Requesting backup on. Oh God! Just send backup now! Oh. Jawohl. Heute ist hingeflogen. Aber wahrscheinlich taucht gleich der Große auf, der da rummarschiert ist. Da waren wir drin, gell? Dann ist fort. HQ, this is Fox Squad at Sector 6A. We have engaged the Aber der große Ballermann ist bereit. Gottes Willen, wo ist er? Alter. Ja, Schädel. Gib Granaten. Ich glaab, der, wenn er mich trifft, dann haut er die Hosen. Ui. Der hat uns aa von die Socken gehaut. Granaten, also, haben wir noch genug. Lad mich durch. Is meistens gesünder. Also, bei der Brut eingestürzt. Aber dem is der Hunger vergangen. HQ, we have engaged the Strogg. Roger that. We read you at Sector 25L. Affirmative, HQ. We're meeting heavy resistance. Watch the left flank. Throw a charge! Get down! Do you require reinforcements? Ah, Baby, kaa Panik. I repeat, Der King kommt jo. Do you require reinforcements? Negative. The situation is under control. Ja, schaut so aus, als hätten die Marines ein paar Verluste einstecken müssen. Kann aber täuschen.